Intambara igiye gukomera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'amagambo akomeye Perezida wa Kongo yatangaje. Aho Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi yahaye abaturage isezerano ry'uko mu gihe cya vuba azatangiza ibitero byo kwisubiza ibice byose abarwanyi ba M23 bagenzura birimo n'imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande umudepite uhagarariye leta ya Texas mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagaragaje ko kwinjiza abarwanyi ba M23 mu nzego z'umutekano wa leta ya Kongo byaba igisubizo cy'intambara imaze imyaka mu burasirazuba bwa Kongo. Mu yandi makuru ndaza kukubwira ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo umusirikare ukomeye mu ngabo za FARDC yakatiwe imyaka 20 azira amashusho cyangwa se azira kwifotoreza ku rugamba. Ayose rero na makuru ngiye kubagezaho mu buryo burambuye hano kuri Monde Stone TV. Wifuza kuzajya uhora ubana natwe mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho 5 kuri 5, nta kindi usabwa uretse gukora subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera, bityo bikajya bituma ubona ama updates ndetse n'ibiganiro tugenda tubagezaho 5 kuri 5. Reka rero ntabatindiye dutangirane ni inkuru ivuga ko Perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi yahaye abaturage isezerano ry'uko mu gihe cya vuba azatangira ibitero karundura byo kwisubiza ibice byose abarwanyi bo mu mutwe wa M23 bigaruriye. Ni ubutumwa Tshisekedi yatanze abinyujije muri guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo wo ku ruhande rwa leta y'i Kinshasa, Jean-Jacques Purusi. Kuri uyu wa gatanu Mutarama ku itariki 23 Mutarama nibwo Purusi waruhagarariye mu mujyi wari warahungiye mu mujyi wa Baraka ubwo mu kwezi gushize abarwanyi ba M23 bafataga Uvira nyuma yuko ziriya nyeshyamba za M23 zifashe icyemezo cyo kuva mu mujyi wa Uvira zigasubira inyuma. Guverineri Purusi mu butumwa yahaye abaturage akigera muri Uvira yavuze ko Perezida Tshisekedi yamusabye kubwira abaturage ko leta iri hafi kwisubiza ibice byose yambuwe na M23. Aho yagize ati hari benshi biciwe hano, abandi bari mu nkambi z'impunzi, ariko umukuru w'igihugu yambwiye ati genda ubwira abaturage ko vuba tuzarwana nyuma ya Uvira ni Kamanyora, nyuma ya Kamanyora tuzafata Bukavu, Goma, Bunagana ndetse n'ahandi. Uyu Purusi kandi yaboneyeho kwirinda kugwa mu mutego w'umwanzi, ahubwo barangwa n'ubumwe hagati yabo. Aho yagize ati ntimukagwe mu mutego w'umwanzi, gutera abanyamurenge, kwica abanyamurenge no kubatoteza, ibyo ni umukino w'umwanzi. Abandandi, abavila, abaruba, abanyamurenge, abashi, abafunyuru, twese turi abana baturuka ku Mana imwe ndetse no kuri papa umwe, Papa Tshisekedi Chilombo. Uyu mugabo kandi yasabye abaturage kubwira abanyamurenge bahunze umujyi wa Uvira gutahuka bagasubira mu ngo zabo ngo kuko nta uzongera kubatoteza. Yijeje kandi ko mu gihe cya vuba imipaka ihuza Kongo, Kinshasa n'u Burundi izongera gufungurwa nyuma y'igihe cyari gishize imipaka yarafunzwe. Ku rundi ruhande umudepite uhagarariye leta ya Texas mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagaragaje ko kwinjiza abarwanyi ba M23 mu nzego z'umutekano za leta ya Kongo byaba igisubizo cy'intambara imaze imyaka mu burasirazuba bwa Kongo. Depite Ronnie Jackson, umuganga wahoze mu gisirikare cya Amerika, yavuze ibi ku munsi w'ejo ku wa kane ubwo komite y'ububanyi n'amahanga mu nteko ya Amerika yari yateranye ngo ibaze leta aho igeze ishyira mu ngiro amasezerano y'amahoro ya Washington yasinywe mu kwezi gushize hagati ya Kinshasa ndetse na Kigali. Umuyobozi w'iyo komite Chris Smith yavuze ko icy'ingenzi cyane mu masezerano ya Washington ari ibyiciro 4 by'ibikorwa impande zombi ziyemeje bishingiye ku kuba u Rwanda rwaremeye kuvana ingabo zarwo muri Kongo, ariko gusa ari uko Kongo yubahirije gahunda yemejwe yo gusenya umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Smith uhagarariye leta ya New Jersey yavuze ko impamvu muzi z'iyi ntambara zikomeje
guserura zigasesa n'ahandi ko umutwe wa FDLR n'ingengabitekerezo yayo ya jenoside bikomeje kuba impamvu ya mbere y'impungenge za leta y'u Rwanda mu burasirazuba bwa Kongo, aho yunzemo agira ati ariko uyu munsi dufite impamvu yo kwizera ko uduce tw'abarwanyi ba FDLR tugenzurwa na M23 n'u Rwanda, bityo ndifuza kumva amakuru y'ingamba zirimo gufatwa na M23 n'u Rwanda mu kwambura intwaro abo barwanyi. Sarah Trotman wungirije ushinzwe ibibazo bya Afurika muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga wari waje gutanga ibisobanuro ku ruhande rwa leta yavuze ko FDLR ari ikibazo giteye inkeke ko batakwemererwa gukorera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yagize ati dukomeza gushishikariza leta ya Kongo gusenya umutwe wa FDLR nk'uko babyiyemeje muri aya masezerano, ariko ikintu cy'ingenzi kandi turashaka kubona intambwe zisumbuyeho ziterwa mu gukora ibikorwa nk'ibyo. Sarah Jacobs uhagarariye leta ya California muri iyo nteko we yavuze uburyo abona impande zombi zirimo kunanirwa gushyira mu bikorwa ibyo zasinyiye Washington mu Kuboza. We yagize ati u Rwanda rukomeje biboneka gufasha umutwe wa M23 rwohereza ingabo, imibare iheruka iri hagati y'ingabo 5,000 ndetse n'7,000 ziri muri Kongo udashyizemo igitero cya Uvira mu guhonyora ubusugire bwa Kongo, aho yongeye agira ati igisirikare cya Kongo nacyo nk'uko bivugwa cyakomeje gukorana n'inyeshyamba za FDLR mu buryo bunyuranyije n'aya masezerano. Sarah Jacobs avuga ko ibi biba nubwo Marco Rubio ukuriye ububanyi n'amahanga bwa Amerika yavuze ko bazakoresha ububasha bafite mu gutuma aya masezerano yubahirizwa ndetse no kubuza u Rwanda kubaza u Rwanda ibyo rwiyemeje, ariko ubutegetsi nta bihano bishya cyangwa ibyemezo barafatira u Rwanda cyangwa se M23. Yongeye agira ati kuri njye u Rwanda rugomba guhagarika gufasha M23 ndetse no kuva muri Kongo kugira ngo haboneke amahoro. Kuri Ronnie Jackson amahoro mu burasirazuba bwa Kongo ngazaboneka ashingiye ku nyungu z'ubukungu ibihugu byose mu karere, aho avuga mu Rwanda, Burundi na Uganda nabyo ko byakura mu bucukuzi n'ubucuruzi bw'amabuye menshi cyane y'agaciro ari muri ako gace, aho yongera avuga ko ari ingenzi cyane ko n'abaturage ba Kongo babona inyungu ivuye muri ubwo bukungu bubakirwa ibikorwa remezo, bityo bakabona inyungu iva mu butaka bwabo. Aho Jackson yagize ati ntekereza ko hakwiye kuba umuhate wa Kongo wo gufata abanyekongo bagize umutwe wa M23 bakinjizwa mu nzego rusange z'umutekano w'igihugu, yaba kubashyira mu gisirikare cyangwa ikindi simbizi, ariko ntekereza ko bikwiye kugira iyo gahunda hakaba uburyo M23 yinjizwa mu ngabo, impande zombi zikabona ko ziri kungukira mu birimo kuba mu kubyaza umusaruro amabuye y'agaciro. Mbona amaherezo aricyo gisubizo kuri icyo kibazo, aho Sarah Trotman yavuze ko ibyo kwinjiza M23 mu ngabo za Kongo ari ingingo ikomeye cyane mu biganiro bya Doha, aho yongeye agira ati kandi ni ikintu kizaganirwaho mu biganiro biri imbere, ndetse dushyigikiye cyane imihate ihari yo gukoranya ibyo biganiro, kandi Amerika ikaba izakomeza gutanga ubufasha bwa tekinike uko twinjira muri ibyo biganiro. Abategetsi ku ruhande rwa leta ya Kongo mu mezi ashize bamaganye iyo ngingo, ndetse mu mpera z'ukwezi kwa Nzeri ishize umudepite w'ishyaka riri ku butegetsi ryashyikirije inteko ishinga amategeko umushinga w'itegeko urimo ingingo yo kubuza abahoze mu mitwe y'inyeshyamba kwinjizwa mu ngabo ndetse no mu nzego za leta batabanje gukurikiranwa n'ubutabera. Ngayo nguko rero ku rundi ruhande ariko Captain Buba Ambwa Denis umusirikare mu ngabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakatiwe igifungo cy'imyaka 20 muri gereza azira kwifata amashusho ari kumwe na bagenzi be ubwo bari ku rugamba. Ubushinjacyaha bwa gisirikare bumushinja gukora ibikorwa bihabanye n'amahame ngengamyitwarire y'umwuga, aho bamushinja kuba ku itariki ya 8 Ukwakira mu mwaka washize muri Ituri muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Kongo. Kapiteni Buba
Jean Denis wari kumwe na bagenzi be barwanira mu mazi ubwo bari bahanganye n'inyeshyamba zo mu mutwe wa CRAP yari yafashe amashusho akoresheje telefone nyuma akayashyira ku mbuga nkoranyambaga. Uru rukiko rwanzuye ko uwo musirikare afungwa imyaka 20 muri gereza, akamburwa impeta zose za gisirikare ndetse akanirukanwa mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC mu guhisomo abandi bakerensa amahame y'umwuga ku bushake. Uruhande rw'umwunganira rwavuze ko ruzajurira. Urubuga 7cd rugaragaza ko ibyo Captain Buba aregwa bibuzwa mu mabwiriza agenga ingabo yashyizweho na minisitiri wazo i Kinshasa, aho abuza umusirikare uwo ari we wese uri ku rugamba gufata amashusho mu rwego rwo kwirinda ibyago byabivamo cyangwa kuba byatuma umwanzi amenya amakuru. Ngayo nguko rero aya ni amakuru akomeje kugenda aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko aho hagiye kuvugwa intambara ikomeye bitewe nuko Perezida Felix Tshisekedi yiyoherereje we ubw'ubutumwa muri Uvira, aho yabwiye abaturage ko bagiye kurwana intambara y'inkundura ndetse bakaba bakambura abarwanyi b'umutwe wa M23 uduce twose wigaruriye. Ni mu gihe nyamara na General Sultani Makenga, umugaba mukuru w'ingabo za M23, yatangaje ko uyu mwaka wa 2026 bagiye kurwana intambara ikomeye mu rwego rwo kugira ngo bagende babohoza utundi duce tugiye dutandukanye. Ngayo nguko rero aya ni amakuru akomeje kugenda avugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru tuzagenda turushaho kubagezaho umunsi ku munsi. Wifuza kuzajya uhora ubana natwe hano kuri Monde Stone TV, nta kindi usabwa uretse gukanda aho handitse subscribe ndetse ugakanda no kuri ako kamenyetso k'inzogera, bizajya bigufasha kubona ama updates ndetse n'inkuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi.